bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Nollag builta ling, tá áthas mar san air. Tá sneachta an talamh tá réaltógas a spéir. Tá mé go le cóla, is tá ar Scoile. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nús an sé himléir. A iadí brustig ort, is cuir dá bhála síos. Lindsey na Scoile beaga le féiríní a ríist. Is mhaith dit imacht, sús an sé himléir. Tá páistí beag ag fánach leat nach é nád féin spéir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Nollag builta ling, tá áthas mar san air. Tá sneachta an talamh tá réaltógas a spéir. Tá méid go le cóla, is tá ar Scoile. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nús an sé himléir. A iadí brustig ort, is cuir dá bhála síos. Lindsey na Scoile beaga le féiríní a ríist. Is mhaith dit imacht, sús an sé himléir. Tá páistí beag ag fánach leat nach é nád féin spéir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir. Búla bus go leir. Tá Daidí Nollag ag tíocht an nocht an nús an sé himléir.